Família, Cleas Mano, Punga MC, Pícaros Pica, anti nu kumesa di família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. N ta da 2 segundu pa bu skrebe na kanal família. Dja bu skrebe? Dja bu kumenta? Família, xa fla un kuza, bo ki ten algun múzika, algun pájina, algun sena pa divulga, algun loja, é so bu da-nu fala. Y na Facebook tanbe, Pungo Semedo Vlogs, na Instagram, Pungo MC 28, nu ta faze kel connection pizadu, nu ta faze kel divulgason kabulozu família. Nu sen fala sobri nos manu Vega Bron. Vega Bron é un artista ki sta en asenson na Kabu Verdi, en alta, se múzika Jéssica sta toka pa tudu ladu, na boka di tudu povu y Jéssica sta fai txeu barulhu. E kaba di anúnsia tanbe ma ten novu son Vanessa, ki ten stadu ta da txeu ki fala po Vanessa é kel nomi ki ten stadu sta na alta na mídia, na redi sosial. Kabuverdianu família. N spera mostra na tentu na kel artista li ki ten stadu ta tuma un proporson ton grandi i un artista ki kada vez más sa ta dizenvolve, un artista ki sa meste nos apoiu i kada vez más N odja ma povu sa ta abrasa pa es artista atinji novu patamar. Ve. Pa mi faze letra, pa mi lista faze sima barbuleta Xapa nha kaneta. N kaba di posta un fotu na stories ki fla ma antis mi ta kokoba na lata, ma gosi mi sta koka na sanita. Ma vida dja muda rixi ku paka dinheru Família Graças a Deus ki un jovem dja muda vida a partir di múzika Ke Vega Bron, ke Prego Breu, ke Tranka Fulha, ke Akondizé Ke tudu kes artista la ki ten stadu ta muda vida ses vida i si ses família ku ses arti É muitu inportanti tanbe Bo la di kaza N ten serteza ma bo tanbe ma bu ten sonhu di vense através di múzika através di bu trabadju através di bu arti É mutu inportanti bu odja artista ki ben di nada, ki ben di getu, ki staba na pobreza, vense ta mostra ses konkista, ta inspirau tanbe ma bu é kapaz, ma Punga MC é kapaz, ma nos tudu é kapaz di muda nos vida ku nos arti i pa ka bu skesi ma violensia é ka kaminhu. Si bu odja Vega Brown un artista ki ten stadu ta fai txeu rabulisu, é ka so di gosi, Vega Brown dja lansaba munti hit, munti hit antis ki ten stadu ta faze kuza i atxa kultura i na otu fata na otu fazi i kultura ten stadu ta dizenvolve kada vez mas i kultura ten stadu ta toma otu proporson musika afrobeat i afro ten stadu ta toma proporson ton grandi na nivel internasional i na nivel nasional i ten stadu mutu inportanti odja ma nos merkadu sa ta ivolui txeu ma sa da nos artista oportunidadi di konkista ses sonhu i leba publiku Ses arti, ses armonia, ses vibrason, ses manera di atua na palku, kel-la é mutu inportanti pamodi bu sabe ma Kabu Verdi é un país mutu difísil mas nu sta na luta pa nu konkista nos pa nu sta pa nu konkista kel ki nu ta dizeja, nos tudu nos é kapás, abo é kapás, ami é kapás, nos tudu nos é kapás. Si bu ta sunha vive di múzika, sunha, bu trabadja, bu ta konkista, bu ta realiza. Vega Brown é un artista ki ten stadu ta mostra-nu Ma kada vez más é pusível ku múzika. Pisoas ta faze txokóta, mas múzika kaba di kai na gostu di povu. Jéssica namora sen fala, Jéssica nga pulísia nga tropa. É kel-la pamodi, bu sabe, oji en dia kel múzika la, kes múzika sinplis ku txeu inerjia, ku txeu komédia, tipu sin, pode fla si, ku txeu manera di fala, un kuza más diskontra, más vibe si, stilu di Vega Bron ki ten stadu ta konkista pisoas pamodi. Múzika é kel ki nu ta xinti, kel ki nu ta pasa, kel enerjia ki nu ta transmiti na kel múzika é kel-la ki ta kaba pa leba pesoas a obi, a pesoas alegra i a pesoas dansa i alegra ses dia pa un dia di trabadju tra strasanti i kel-la ki ta leba-nu. I larga di un i larga un tristeza ki nu ten na kabesa, bu sta ntende? I N so ta vê Gabron un artista ki ten stadu ta konta mi, mi sta ta spera vê Gabron dentu di Europa pa un mo ki pisoas sa ta resebe-l, oxi ta kanta la na fogu, ke ka sabe? Mi N ta spera ma tanbe ma vê Gabron ten planu pa bai Europa pa no ai vê Gabron ta rabera panela Ku kada kuza bu sai ma vega bron é moda Chris Brown é pika dos pika moda pika dos pika Nha sai ma pika dos pika ka ta decepciona kada vez mas nu sa traze kuza mas brutu família Bo ki kre apoia kanal tanbe ki roianu ta kria ta krisi su kre djudanu ku algun kuza tanbe é so entra en kontaktu ku nos danu kel mural pa nu ten un projetu foda inda ka txega pa rekursu. Kuza é txeu, rikursu é poku, nton nu sta trabadja tudu dia inkansavelmenti. Nu ta konta ku bo tanbe pa da bu like, pa da bu subskrison i la ta apoia-nu txeu pa nu txiga undi ki nu kre txiga. Nos sonhu é grandi, N ta kridita tanbe ma bo ta faze parti di nos sonhu i bu sta ta faze. Tudu bes ki bu odja bu vídiu, da kel like, bu sta faze sonhus. Bu sta faze parti di sonhu di Pungo MC i non to di jovens di Kabu Verdi muda kultura di Kabu Verdi, tenta muda midia di Kabu Verdi un bokadu, traze suluson i mostra kada vez mas ma nu pode kria un midia fudidu, un senas fudidu, traze kuzas pa nhos i leba motivason pa nhos, forsa fé ku fé, nunka ka bu dizistir bu sonhu, sabe ma bu é kapas, kel é Pungo MC, pika dus pika, Vega Bron. Antis era koka na lata, gosi é koka na sanita. Koka ma sanita, pega kes miss moda Anitta, mini so bunita, nu ka sa para ta konkista. Ih, pa un MC kre ta rima, ka bu skese, ta pega so garina, pega na kel paka, komesa me faze festa. Bu sabe kual é família? Subscreve na canal, deixa de like, pica rispica também se nhos pidi flow, nu ta traze um flow pesado, nu ta faze um clipe pesado, pa nhos é pica. É nos, ti próximo vídeo, nu ta conta ku nhos. Vega Bron fla ma antes é coca na lata, ma gosi é na sanita. Fui!